Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sei lidera reuniaun ordinária Konsellu Ministrus CPLP ba dala 31, ne'ebé sei hala'o iha Dili iha loron 12 to'o loron 19 fulan Agostu tinan 2026. Tema husi reuniaun ne'e maka konsolidasaun Estadu Direitu Demokrátiku no dezafiu ba CPLP, ne'ebé sei partisipa husi nasaun membru sira maka Angola, Brazíl, Kabu Verde, Giné Ekuatoriál, Mozambike no São Tomé Príncipe, Portugál, no Sekretariadu Ezekutiva CPLP, la inklui Giné-Bisau, tanba hetan suspensaun ba atividade CPLP nian. Koordenadór Jerál Komisaun ba Prezidénsia Rotativa CPLP, Joaquim Fernandes hateten, iha loron dahuluk nian iha semináriu, pontu fokál setór nasionál Timor-Leste, kona-ba reforsa koordenasaun entre instituisaun nasionál no partilla informasaun sobre partisipasaun Timor-Leste iha kooperasaun CPLP. Lori Komisaun de Apoiu à Prezidénsia Pro Tempore 2026-27, agradese ita-boot sira-nia prezensa. Iha ámbitu ida-ne'e, oportunidade ida-ne'e, ita halibur hamutuk iha ne'e atu fahe informasaun ba atividades importantes balun ne'ebé mak sei akontese tuirmai. Hanesan ita-boot sira hatene ona, ami mós prepara dokumentus balun, nota informativa ne'ebé maka ita-boot sira iha ona asesu. Iha ne'e, sesaun Tetun ne'e, atu informa ba kolega sira hotu-hotu katak iha dia 16 de dezembro, 25, pela primeira vez, xefe Estadu, xefe de governu, pela primeira vez halo konferénsia xefe Estadu, xefe de governu extraordinariamente, ne'ebé maka deside pasajen ou fó responsabilidade ba Timor-Leste. Tanba sá maka akontese ida-ne'e? Tanba prezidénsia ne'e, tuir be jata karik ne'e, prezidénsia be pro tempore ne'e Giné-Bisau nian. Mas hetan iha Giné-Bisau, infelizmente, ita-nia maun-alin sira iha ne'ebá, iha golpe de Estadu depois da eleisoens iha ne'ebá. Entaun, ho falta de direitu, respeitu de direitus umanus, ilegalidade, golpe sira-ne'e, Estadu membru CPLP, xefe Estadu de governu sira deside iha dia 16 de dezembru, sira fó responsabilidade ne'e ba Timor. Tanba sá mak fó ba Timor? Tanba ita iha 2014, 2016, ita prezide pela primeira vez organizasaun ida ne'ebé maka prezidénsia ita-nian ne'e susesu tebetebes. Ida-ne'e maka konsensualmente Estadu membru, xefe Estadu, xefe de governu sira deside fó tan fó responsabilidade ne'e ba ita. Konkretamente, ita-nia reuniaun, enkontru ida atu partilla informasaun de ohin ne'e, halai liu ba atividades konkretas ne'ebé mak sei akontese semana oin. Ita sei iha, permite ha'u, ha'u haree iha dokumentus ne'e. Por ezemplu, ita sei iha reuniaun Konsellu Ministru ba númeru 31, Konsellu Ministru da CPLP. Mas antes to'o reuniaun ida Konsellu Ministru da CPLP ne'e, iha atividades, reuniões, seminárius ne'ebé maka sei akontese antes. Dia 13 e 14 ne'e sei realiza segunda edição do Seminário de Pontos Focais ba setór nasionál Timor hotu-hotu, sei iha espésie de formasaun ida. E depois, dia 15 e dia 16 de agosto, iha reuniaun númeru 52 ba pontu fokál de kooperasaun. Reuniaun de pontu fokál de kooperasaun ne'e órgaun ida ne'ebé maka reúne responsáveis hotu-hotu kooperasaun iha Estadus membrus CPLP nian. E depois, dia 17 de agosto, ita sei iha reuniaun ida, reuniaun téknika ida ke sira bolu naran grupu CCP. Grupu ida-ne'e atu prepara dokumentus para embaixadór ka ita-nia reprezentantes permanentes sira sei halo reuniaun iha dia 18. Dia 18 ne'e reuniaun reprezentantes permanentes sira para atu kontinua haree, konsolida dokumentus ne'ebé para dia 19, Konsellu Ministru, Ministru Negósiu Estranjeiru sira hodi bele diskute, hodi bele apresia i, no fim, hodi bele aprova dokumentus sira-ne'e. Ita atu informa mós husi biban ida-ne'e, Konsellu Ministru ne'e maka hanesan atividade tuirmai ne'e topu liu. Atu informa mós, por ezemplu, iha ne'e, Estadu membru ne'ebé mak konfirma ona mai, maka hanesan Angola, Brazíl, Kabu Verde, Giné Ekuatoriál, Mosambike, Portugál, ita rasik, São Tomé Príncipe, i partisipasaun mós husi Sekretariadu Ezekutivu da CPLP. Husi Angola nian mai nivel ministru, ne'ebé maka ministru ne'e rasik maka Embaixadór Téte António, Ministru das Relações Exteriores. Brazil mai sekretáriu ida, iha ne'ebé katak ekivalente ita-nian karik hanesan vise-ministru ida. Ne'e sira ba sekretáriu ida ba asuntu be Áfrika, Médiu Oriente, iha sira-nia pasta ne'e. Cabo Verde mai Ministru Negósiu Estranjeiru, be Sua Exelénsia Ministru ne'e maka naran Manuel Augusto Lima Amante de Rosa. Ita-boot sira depois bele iha asesu iha dokumentu ne'ebé maka ami fahe. Guiné Ekuatoriál mai mós Ministru Negósiu Estranjeiru, nivel Ministru Negósiu Estranjeiru. Mosambike mai Sekretáriu Estadu ida, Sekretáriu Estadu dos Assuntos Negócios Estrangeiros, Comunidades e Moçambicanas. I Portugal mai rasik Ministru Negósiu Estranjeiru, ke Sua Exelénsia Doutór Paulo Rangel. São Tomé mai ministra ida, mas la'ós Ministra Negósiu Estranjeiru. Iha ho sira-nia razaun balun, Ministra Saúde sira-nian, não, korrije, Justisa, mak sei mai reprezenta iha Konsellu Ministru ne'e. I depois mai husi mós parte Sekretariadu Ezekutivu, ke Sekretária Ezekutiva ita-nian ba períodu ida-ne'e maka Embaixadora Maria de Fátima Jardim, ne'e Sekretária Ezekutiva. Partisipantes hotu-hotu até agora ita konfirma, hamutuk hotu, tékniku sira hotu, ne'ebé mak mai husi liur, 63. Iha ne'e ita la tau, ita seidauk atualiza, mas 63 maka partisipa. Iha mós reuniões sira, hanesan ohin ha'u dehan ona, reuniões téknikas sira anteriór, sei iha mós vizita, atividades sosiais sira, a partir de dia 17. A partir de 17, sei iha vizita, por ezemplu, vizita sosiais sira. Ita sei halo vizita ita-nia delegasaun ho tomak, sei bá halo vizita iha Museu da Resistência, Palásiu Governu, Palásiu de Prezidénsia, ho fatin balun tan. Sesaun do traballu, dia 19 de julho, dadeer, parte serimoniál, sei mak loke rasik sesaun ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão mak sei loke sesaun ida-ne'e, i depois programa ne'ebé mak tuirmai, hanesan baibain, i depois ita sesaun do traballu, Ministru dos Negósius Estranjeirus, Doutór Bendito Freitas, mak hanesan mós kualidade hanesan Prezidente do Konsellu Ministru. Entaun, sesaun de traballu ne'e, Primeiru Ministru Negósius Estranjeiru, Doutór Bendito mak sei prezide reuniaun ida-ne'e. Entretantu, reuniaun ordinária Konsellu Ministru CPLP ba dala 31, hanesan parte ida hodi komemora ezisténsia organizasaun CPLP ba dala 30.